Amang panggual parogosi pardan nasuk perlupan natabu nanialak manugu tinaruh botari. Maula tema di pasahat rohanami di hamuna. Siala nunga tunguli jada dengan dia rupi hamna gokon dohot jojo nami. Asa tunguli jala dengan hita di nama muha ulut tadi apa tikyon. Songon nidok nina tua marsi tomuan songon ogung oluan marsi topotan songon doto di tautoba pamita pasu pinitan yulutta di bagasa sadarion dengan ma pasaton nami sati nami tuh mang pada nami mangarade mahamu guru nami pasaton. Mauleate ma tado tutuhan. Mauleate ma tutu dihamu bulon nami. Binua sige nape mai husobo dang sala hami manise tungpe nong binoto. Ido tutu amang dison adong do tutu di pasat tamu songon pinggan nahot imana marisi boraspir nasaisina. Songon hatani na tutu mandokon dia do nona dia do hatana dia do nadido na takasma pabadamang Gabi matutu jala horas amang pada nami manakasi matutu hamuna di sati na pinasahat nami. Asa takasma uju purba takasan uju akola. Asa takasma ita tutu nama duma. Takasma nang nama mora. Takas song nong binereng muna amang pada nami. Dinong tapak hami songon na hudul udur songon na mardalan poparan no punami guru tatia bulan iba pungun na marata buru bere iba bere narong di kuninganon di poguni alaman nabi dangon makalas son pasu-pasu nong jinalo nami sian amatta na martua de bata dari duit tong di bagasan hai pasat dohami taripar siat tahun 2025 saat tu tahun 2020 onomon jalan nomor tonggo mamita pasu-pasu rupi hamet tong tua mata nomor tua de bata asa tong nagok pasu-pasu hagabiun hamuraun dinamangyahi tahun 2020 onomon hami amang pade nami lumobi ma di hai pason di daging nang partot dion dia kapo paran nami namet met sesi burma gudang na di bagasa pasikolahan asa dileo Tuhan habisuhon merhitai di patulus Tuhan akka sinita ni rohana nang dia kana mangalului rokap ni todi di patulu Tuhan matong rokak nagabe dongan na sahur matua nang dia kapat darama natong ia tu dulu kami lomak mapabaga salongon nami ia tu turun kami tio matong mual tahun nami asa marhite tong tarulilas ni roh kami boy marsi yamin aminan songon lapak ni gaul marsi tukul-tukulan songon suhat di rubian songon ni mamang padde nami sitakas ni jala buah-buah ni sati-sati nami na marisiun pinitani lota di bagasa sadarion di hubatu kami do perbuni haus ribu-ribu asa pirma pokki bol-bol pasalongan pirma todita saluhutna luju-luju ma tong nang akka pasamutan lasu patu pahami do di siamang padde namina pura rata na pura tiar hasoloman ni inatta sorry pada asa deban maina siadairi nani atupan ni boru toba di bibir rotong daina di tolonan hina tabuna alai si pada hata muruk metong jala si palabok ate-ate asana pura tano-tano rangging masih ranggongan molotung pebarat tanah pada dau to di tema tong na marsi gonggo lau supaya hutami do di siamang padde nami ringgit sitio suara rupiah na bulak nasinetakni pamaret tata songon nidok nina tua-tua molo sinua garong di songgopi barubah molo niulat tok siulaun marlaba ma akka na loja sialan ya tong amang padde nami molorung sikop ulot tahun laos on ma parsituak na tonggi di hamuna gabe kamu mamang horas ma jala gabe ma jala horas diari nauli diari nading gandon di parnako ni matani arion ulaun nauli ulaun nading gando hape ulaut tasadarion imana paconjok kosongal pertamiangan ima punguan nai marata anak boru bere ibe bere nadong di kuningan nahumaliangna asi marohani tuhat tutu martinangi matua di sudeta miang do pangiduat imana di bagas parsahiton anggia matutu tanggal sudah sahit siap pamatangna matutu nasutubuan anak nasutubuan boru anggia matutu tor diliti adorna tubuan anak tubuan boru naso dapat rokap tutu asi rohani Tuhan
Anggia matutu di patudu Tuhan sirokap nitodina. Nah di bagas persikolahan. Nagabe perpangkat natibo masude. Poparan ni marata anak boru bere ibe bere kuningan. Na humaliang na jala terbarita saat tuhuta nawal. Matutu. Asa songon hatani si tua-tua tutu nama dokon. Pirma poki baul-baul parsaloman. Pirma tutu todi munasalu na lojo-lojo manang parsaloman. Matutu. Tapi lak si bagading may dolo ni pardidingan. Horas ma musuh bolon nami asal matutu hamu marsi pairing-iringan. Matutu. Habang masih buruk songgok may di si bea. Horas ma dihamu suhut suang songni hami pademuna na sinaria. Matutu. Ido tutu amang raja suang soni inang sori pada sebelum suta mulai acara tama matutu hita martamiang huwa mata berdega basa. Sanggia tutu idongani acara tahun dina mulai manongai satu ujungna. Asata martamia kita utuan marhite uning-uning anon. Jadi di son amang odang-odang sitor-toron pohon mahita tepat tabe dungsai anon baru baik seribu tima. Ya uli amang. Rapat makuras sumai tamanginang tulu hali. Horas, horas, horas. Sebut ya mama. Mauliate ma hamang padde nami siala nunga tu uli jala dinggan di buhay hamuna ulotta dia pala tikyon. Asa on pe amang panguloi amang siolon. Panggora sukot di langit parsuara tados tutano. Partagaring parunungunung parsarune parendende partarias namalo. Alu-aluhom majolo tu amatta na mertua de bata sigong perluhutan sigo silehon mual na itio di hita luhut na tinopana aluhod damang. Mauli ate mamang padde nami nungga dia lulu wakong betong tu amatta na mertua de bata imana matong silehon mual na hit na tio dihita na tinopana asa alu-alu mamusetu sahalan yupunami na humo parhami na paingot ton na ingot dohami ditona do dipoda naung dimemehon na tuhami aluhod damang. Mauli ate ma amang padde nami yanung ngadia alu-alu kamu be tu sahalan yupunami dalam nami matongi pasangapon na toras nami asa leling hami mangulu di tanah na nilehon ni Jehovah di batah di hami soni manang
diha muna asa alu-alu damang mamutu situan natoro mulia isia lihat purba satu lihat pasti mah pabotohon nong saurdot sa panortoran hami dia paletikion ipogun ya laman nabi dangon alu damang mau lihat tema amang pada nami nungatung si kok de di pasahat tamuna alu-alu nami asa neng manortor mahami tong paherbak tangan pagali goting asa gorgani jaburu mabinuat bat hula neng manortor mahami tong bedang magodang mula-mula mau lihat tema amang pada nami nungari ben hamut tong godang mula-mulai marmula dututu gabe marmula horas tabbani nang kucalo hami tuppahon ya matta namar tua debata asa sianjur mula-mula sianjur mula toppa hutani putta na barjolui nungari be kamu tong godang mula-mula laus pahut damang magodang sobba nami tua matta namar tua debata mau lihat mamang pada nami yanung de ben huatong de ben hamu godang sobai dalam nami marsobba tu matta na martua di bata martinangi jalali sauto matong pinitan yuluta di bagasan sadarion asa ringkan mata no lihat ben parik ni parhutaan asa lihat gabe lihat horas di hami saluhutna poparan di punami guru tatia bulan ima pungun ne marata boru bere iba bere narung di kuningan neng mangaliat mahami atong pada nami ben damang mah godang liati
Maula te ma amang pada nami nung marbekang wentong godang lihat matutu gabe lihat horas taban nang hujalo hami tupahon yamatta namar 2 di bata.